Чурапчы улууһун дьаһалтата былырыын тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин кытта 160 сүөһүнү Хакасияттан уонна Новосибирскай областан ылар туһунан сөбүлэҥ түһэрсибитэ. Бу туһунан сиһилии салҕыы истиҥ. Былырыын тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин кытта Чурапчы улууһун дьаһалтата доогор быһыытынан түһэрсэн 160 сүөһүнү Хакасияттан Новосибирскай уобаластан ылар гына кэпсэтии баран турар. Ол курдук отучча сыл буолан баран Сибиэскэй былаас эстибитин кэнниттэн хаһан да буолбатах үөрүүлээх күн Мындаҕаайы нэһилиэгэр былырыын күһүн һэт-туон үүт хайысхалаах ыанар Краснопестрай боруода тиҥэһэлэр кэлбиттэрэ буолар. Бу үлэ салгыы ыытыллан Одьулуун нэһилиэгэр 90 сүөһү кэллэ. Бу кэлбит сүөһүлэр цементал боруодалар уонна антах оттон карточкаларынан племенной даанайдарынан 5 тыһыынча үүтү тонна 5 тыһыынча киилэ үүтү биэрэр кыахтаах сүөһүлэр диэн. Сүөһүлэр туруктара үчүгэй. Былырыын кэлбит 70 сүөһү эмиэ үчүгэйдик кыстаабыттара. Бастакы сүөһүлэр төрөөн эрэллэр. Онон биһи Чурапчыларга оттон ынах сүөһү кэлиитэ тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар улууска үрдээх үчүгэй буола. Кэлбит үүт бородо сүөһүлэри граҥҥа тиксибит бааһынай хаһаайыстыбалар, эдэр фермердэр ылыахтара. Сүөһү төрдө буолуохтара дииллэр. Билигин сүөһүлэр туруктара үчүгэй, тустаах үлэһиттэр көрөллөр-харайаллар. Билигин ынахтар биир ыйдаах карантиҥҥа киирдилэр. Бу туохтан Хакасияттан, Шилинскай районтан, Селиннэйтэн Симентал боруду сүөһүлэр аҕалыбыт, 90 төбөнү иитиллэр. 13-14 сыллаах сүөһүлэр. Бу кэлбит сүөһүлэр улууска уопсай племенной үлэ сайдыытыгар олук булуохтара. Мария Кириллина, Самсон Савин, Саха телевидениетэ, Чурапчы.